płakałeś do hymnu. Jeszcze Polska nie zginęła. Moi drodzy, z pobudek patriotycznych, naszych narodowych, ale gromadzimy się przede wszystkim na Eucharystii w imię Chrystusa i wsłuchujemy się w Jego Ewangelię, która była wskazaniem nie tylko dla wielu, wielu pokoleń, ale myślę, że dla każdego, komu los ojczyzny, matki ojczyzny był zawsze bliski, leżał na sercu. Bóg, honor, ojczyzna. To nie jakieś wyświechtane hasło, ale to przede wszystkim dar życia. Ofiara życia złożona na ołtarzu ojczyzny. My dzisiaj wspominamy to wydarzenie, ale przede wszystkim modlimy się za nich. Modlimy się też, moi drodzy, i za nas, byśmy ten dar jak najlepiej spożytkowali. Dlatego Ewangelia dla nas, moi drodzy, jest ciągle tym aktualnym wskazaniem. Słowo Chrystusa. Słyszeliśmy w pierwszym czytaniu nakazy Chrystusa, ale są to oczywiście podpowiedzi Chrystusa, byśmy nasze życie i dobra nam powierzone potrafili właściwie uszanować, właściwie mieć do nich właściwe podejście. Nie odeszliśmy od was, by grały fanfary. Niepotrzebna nam sława wiecowych wspomnień. Nie polegliśmy po to, by zbawiać świat stary i by kłamstwo wyrosło na prawdzie cierpienia. Nie chcemy być tematem kwietnych publikacji ani sporów zażartych cennym argumentem. I niech nikt się nie waży dochodzić swej racji przez to wszystko, co w śmierci żołnierskiej jest święte. Nie ma różnic klasowych pod darnią zieloną. Żaden przedział społeczny nas więcej nie dzieli. Więc szanujcie tę równość. Gdy światła zapłoną, niech się nikt naszych cieniów dzielić nie ośmieli. Nie legendą, lecz pracą i powszednim chlebem trzeba głodnych nasycić i uczyć ich synów, aby złoto pszeniczne szumiało pod niebem, by więcej było zboża niż liści wawrzyny. Budujcie nową Polskę. Szanujcie jej imię. Trzeba tak ją umocnić wiarą i miłością, aby kresu dobiegły wędrówki pielgrzymy, by nikt snu nie zakłócał popróchniałym kościom. A gdy dzieci zapomną, że mieszkały w schronach, że widziały dni straszne, ponure i krwawe, niechaj tylko to jedno pamiętają o nas, żeśmy padli za wolność, aby była prawem. Amen. Wojnie rodzę się.